Portavós PNTL, Superintendente António da Luz hateten, suspeitu ho inisiál AR, ne'ebé deskonfia tiru kanek Martinho Gonçalves nia ain, iha Pairara, munisípiu Lautém, daudaun ne'e aseguradu ona, hodi submete ba prosesu investigasaun. Iha tuku 7, membru sira tun ba atu halo atuasaun. Atu buka tuir joven sira ka, ema sira ne'ebé halo problema. Entaun, iha ne'ebá sira tun ba para atu halo aprosimasaun. Iha joven lubuk ida hamriik hela iha foho leten, iha fatin ida naran Hutunira Pairara. Akontesimentu ne'e iha Pairara, iha aldeia Kaporo, suku Maina Une. Depois sira komesa hakilar. Hakilar ba polísia sira, polísia milísia. Depois sira leno lampra ba polísia sira-nia matan. I sira tuda. Sira tuda polísia. Entaun sira tuda polísia tanba ema masa barak, ema barak. Polísia karik iha na'in haat, na'in lima de'it hanesan ne'e. Ne'ebé iha kareta laran. Entaun sira tuda, membru ida maka halo tiru adverténsia. Tiru sa'e, maibé tanba nia tiru sa'e ba kala tesi ba foho leten ne'e. Entaun kala kona joven ida. Kona joven ida. Ne'ebé sira la sente katak tiru kona joven ne'e. Maibé depois sira la sente, derrepente haree joven ne'e, kala sira, joven sira foti mai latan hela estrada laran. Entaun, husi ne'e, atuasaun saida maka polísia sira halo, ajuda joven ne'e, ida kanek ne'e, i sira lori ba ospitál. I agora iha ona sira lori ona mai ospitál Baucau, halo tratamentu. António da Luz hatutan, Komandu Jerál PNTL orienta ona ekipa ida ba munisípiu Lautém hodi halo investigasaun ba kazu refere. I husi parte komandu nian, saida mak halo, maka Komandante Jerál hasai ona despaxu ba Inspetór Jerál Departamentu Justisa para atu bele halo investigasaun ba kazu ida. Atu bele hatene loloos ninia kronolojia akontesimentu. Para bele hatene katak atuasaun sira-ne'e tuir lei ka lae, ne'ebé orsida iha prosesu investigasaun, tanba Komandante Jerál hasai ona despaxu. Ne'ebé despaxu ho númeru 441 CG PNTL barra 9 barra 2023. Ne'ebé orienta ona ba Inspetór Jerál ho Diretór Dixiplina Justisa atu bele forma ekipa atu halo inkéritu ba kazu ne'e. Ida-ne'e mak prosesu la'o hela. Daudaun ne'e, membru polísia ho inisiál AR aseguradu ona iha Komandu PNTL munisípiu Lautém, no vítima Martinho Gonçalves halo hela tratamentu iha Ospitál Rejionál Baucau. João Carlos, Rafael dos Reis, GMN.